Hej, tikilluarit Miss Dala Beautymut. Ullumikkut seqinermut illersorneq eqqartussuarput. Neriullunga nipaa akuerisinnaassagissi, silamiippunga ipperneq akornanni. Kisianni ullumikkut seqinermut illersornermi siullerpaat ilikkagassaq tassaavoq seqineq qinngornera, seqernup qinngornera assigiinngitsut marluk timitsinnut ulorianaateqarpoq. Aappaa amitta qaavani uutitsisarpoq, aappaalu amitta iluani amip aallartiffippiani aamma qinngorneq pulavittarluni, tassa UVA-mik taaneqartartoq amitta iluani pulanerpaasarpoq. Taavalu taanna tassa utoqqaliartortitsisarluni. Taava UVB-mik atilik palertitsisarpoq, melanini amitsinniittoq sakkortuninngortarpaa taamaasilluni sukkulaajussanngortarluta. Taanna uussimagaangat aamma sivisoorujussuarmik amerput imminut iluarsaattariaqartarpoq. Taava aamma utoqqaliartortitsisarluni. Eqqaamassuaq uanga eqqartukkakka uku nammineerlunga misissuinermi nassaarinikuuakka, nakorsaanngilanga, immaqa annertunerusumik paasisaqarusukkuit nakorsat attavigisinnaassuat, nakorsat attavigineqarsinnaajuaannarput ameq qanoq illersorsinnaanerlutigu. Taava ajornarpaamik pisoqassappat amikkut kræfteqalersinnaagatta, taamaammat illersortuartariaqarpugut sualummik aasakka Kalaallit Nunaanni nunannguatsinni seqineq sivisoorujussuarmik aneqqasarpoq, soorlu massakkut unnukkut immiussigaluarlunga seqineq narissorsuusuli. Assigiinngitsunik illersuuterpassuaqarpoq, illit ameq qanoq ittuunersoq apeqqutaasorujussuuvoq, uanga amera orsupalittuugami, Cliniqueminngaanneersoq massakkorpiaq nuannarivara. Super City Block SPF 40-uvoq, taavalu fysiskimik una illersuuteqarluni. Kemiskinik illersuuteqarpoq, taakkua uanga maluginiarnerusarpakka isinni qasillertitsisartut, taava taakku uanga atorusuppallaarneq ajorpakka, uku fysiskimik qaavinnaaniittarami amip iluani pulanani illersuisarnera, taamaammat iluarisorujussuara, una ima uuliartaqanngilaq. Taavalu solcremerniaraangama tamatigut aasakkut pinnersaqqavallaarusunneq ajorpunga pissutigalugu ullup ingerlanerani kiagunnitsinni solcreme katakkiartortarami illersuutaarukkiartortarpugut ullaakkut cremerutta. Ullup ingerlanerani aamma katakkiartoqqissinnaasarmat, taamaammat uanga pinnersaqqananga iluarinerusarpara, ajornanngitsuaqqamik ikkutipallassinnaasarami. Taava aamma assigiinngitsut allat eqqaalaarusuppakka, timinnut aamma atortarakkit, una Dermaminngaanneerpoq aamma SPF 30-ulluni una, tipigissaatitaqanngilaq, parabeneqanngilaq qalipaateqarnanilu, UVA-nngilaq allaqqavoq, naluara sooq taava pisiarisimanerlugu, UVA, aajuna UVA, UVB-lu illersuutigivai. Eqqaamassuat pisiniaraangavit UVA, UVB-lu atortussaammata, illuatungaannaani illersorneqarutta suli qinngorneq aappaa isertussaavoq. Massakkullu ambulance ingerlaarpalupput. Taakku qinngornerit assigiinngitsut marluk illersuutissatsinnut peqartuaannartussaavugut, immaqa ilai takuneqarsinnaasarput UVB-muinnaq ameq qaavani uunnaveersaat, kisianni UVA aamma timip iluani pulanerujussuusarmat, pingaartorujussuuvoq tamarmik UVA, UVB-lu, taavalu SPF broad spectrum plus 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 pingasunik allaqqasut aamma pitsaasorujussuullutik. Taava aamma eqqartulaarusuppara nujannik qalipaatinik allanngortitsisarmat seqineq, immaqa nalunngilarsi amerlanerpaat aasaraangat nujavut qaammariartulersartut. Tassa tassaniippoq seqernup qanoq sakkortutiginera malugineqarsinnaanera annerpaaq, nujavut qalipaataarukkiartulertarput, qalipaat nammineerlutik pigisarput katagapallalertarput nujavullu qaammarlutik. Taava uanga imminut illersorniarlunga aamma nujakka uanga qalipaataa nuannarigatta taarneri, taamaammat qaammartikkusunnagit aamma una atortorujussuara, imaattoq UVA, UVB-mut illersuutitalik. Taava aamma huipunnera aamma illersorsinnaaniassagamiuk, taannaagami aamma nuisalluartartoq. Seqernup qinngornera qanoq sakkortutiginersoq illit nammineerlutit paaserusukkukkit, annoraamineq atorneq ajukkat qalipaataa sakkortoorujussuaq, igalaap saavani iliuk nikisissanagulu, sivitsunngitsoq qalipaataa katakkiartulissaaq, taavalu kussartikkukku qalipaataa illuatungaani ersarissorujussuulluni. Tassa seqineq taama Qinngornerit sakkortigipput, qalipaataarutivissinnaasarput soorlu pisiniarfinni pisiassat nunani kiattuni immaqa takussaanerpaasarput tuniniarnerani igalaap saavaniinnerani qalipaataarutingajassimammat affaa inorlugu tuniniarneqartarlutik. Kræfteqalersimanissamut ernumaguit amikkut sanasualutik seqinerminngaanniit assersuutigalugu milatit takulaartarsinnaavatit qanoq isikkoqarnersut, milatit allanngoriartorpat, alliartulersimappat, taakkuusarput ersiutai nakorsiarnissamut ilaanni soorunami ulorianartoqarneq ajorpoq kisianni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nakorsamik takutilaarnissaa kingusinaannginnerani, taava nakorsaq taanna piipallassinnaaniassagamiuk timernut anngukkiartunnginnerani. Tassa taakkuugallarput ullumikkut eqqartorusussinnaasakka, neriuppunga nuannarisimassagit, annikitsunnguit eqqaasakka kisianni linkit ikkussuukkumaarpakka videop ataani assigiinngitsut qallunaatut allaqqasut tuluttullu, qanoq imminut illersorsinnaanersutit, sooq illersussanerlutit, sooq meeqqatit illersussuigit, sooq kikkut tamarmik illersortariaqarami sualummik qaamasunik amillit uiasuararsuusinnaasarput, kisianni kikkut tamarmik illersornissaat uanga siunnersuutigaara. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, tullianiarsi takoqqissuugut, ajunngitsunnguuniarisi. Bye. Aatsaavissuaq aatsaat silami immiussivoq. Neriullunga kikkunnut tamanut isiginnaarneqarnanga. Takulaariarlugit isiginnaarneqarpasinngilanga, isiginnaarteriaannaavunga kisianni bygningi allaninngaanniit. Neriullunga oqalunnera naammassisoq. Neriullunga nipituumik oqalullunga. Utaqqilaariarlugit. Ippernarsuit.